الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс цӀалулаго тун букӀаралдасан ккола Ибрагьим ал-Лакъаниясул Жавгьарату ТавхӀидалъул байт нилъеца баян гьабулаго: «ومالك وسائر الأئمة», имам Маликила цогидал имамзабиги, «كذا أبو القاسم», гьединанго Абул Къасим ал-Жунайд ал-Багъдади, «هداة الأمة», жал ругелго уммат битӀараб нухалде тӀуритӀулел абун. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицунана Абу ХӀанифа имамасул, радияллагьу гӀангьуясул. Ва хьул буго нилъеца нилъер гьаб дарс гьесул бицун лъугӀизабун хадуб ал-Имаму Маликил гӀумруялъул бицилин абунги. Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀарав жинца кутакалдасан кьулеб фатваялъулъ мухӀканлъи гьабулездасан. Гьеб гьабиялъе гӀилла щиб ккараб абунани, гьеб буго Ибну ГӀабидиница хӀашияталда рехсулеб. Цо гьитӀинав вас хӀанчӀилъ васандилев вихьидал, гъос абула гъосда: «Верейила, дир вас, мун гӀуду ккезе гурила хӀарччулъ, мун хӀарччул цӀулин», – абун. Доб махалъ гӀисинал лъимал цӀудурал рукӀаралу жакъа ругел чӀехӀияздасаги, руччаби гӀелму-лъай бугел рукӀаралу жакъа ругел гӀалимзабаздаги. Гьелъие мисал ккола, гъов васас абураб рагӀи гъосдехун вуссун имамила мун хӀинкъугейиле жив гӀуду ккеялда, жив хӀарччул цӀуни чуризе бегьулила, амма мун цӀунейила, мун гӀуду ккеялдаса, мун гӀуду кканани, уммат гӀуду ккулин абун. Гьеб къуялдаса нахъе Абу ХӀанифа имамас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндихъе бачӀараб фикъгьияб масъалаялъе хӀукму кьолароанила, жиндир гӀелмияб круг хӀалакъаялда ругел чӀехӀе-чӀехӀиял мутагӀилзабазда дандбан хадуб гуруго, Абу Юсуф гӀадинасел, МухӀаммад бин ХӀасан Щибани гӀадинасел, Аз-Зафар гӀадинасел ва гьезда релълъарал цоги-цогидалги. Гьеб Абу ХӀанифа имамасул букӀараб ай мухӀканлъи. Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги. Фатваялъулъ мухӀканлъи гьаби, гьеб кке жакъасеб къуялъги кӀвар бугеб масъалаялдасан. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс жиндир фатаваялда хъвалелдасан ккола, жакъасеб къуялъ бугеб балагь кколила, гӀемерисел къудатал имамзаби жодоца кьулеб хӀукмуялъулъ тасагьул гьабулеб, бичча-бихъанти гьабулеб. Гьел цебе заманаялъ бачӀараб хӀукму кьулаго, гъов къади вугониги, гӀалимчи вугониги, гъос кьулеб къагӀида букӀана: «ورد إلي», жиндихъе бачӀанила пулан-пуланаб хӀукму, ва гьелъие жаваб ШафигӀи мазгьаб бугони, من كتب الشافعية, тӀухьдуздасан, фуланаб тӀехьалда гьадин бу, сафхӀа фуланаб тӀамач, фуланаб тӀехьалда гьадин буго абун, гьединан хъван кьулеб къагӀида букӀана. Гьеб ккана сабаб исламалъул тарихалда жанир гӀемерал фатавабазул тӀухьдул рахъи, жакъа нилъер заманаялъ гӀадинан на лету абухъе гьадинан бачун кьулеб букӀараб анани, нилъеда тарихалъ цониги фатвабазул тӀехь батизе букӀичӀо. Фатава Ибну ХӀажар букӀа, ШафигӀи мазгьабалъул, Фатавал Гьинди, ХӀанафи мазгьабалъул букӀа, велда релълъарал цуги-цугидалги. Гьединанго руччабиги гьеб заманаялъ цӀудурал камилал рукӀана. Къазиясухъе цо чӀужугӀадан ячӀидал, къазияс гъолда абулеб буго: «Дуе жинца хӀукму Къуръан-хӀадисалдасанищила кьелеб?» Жакъа нилъ гӀемерисел ахӀдулел киниги китаб-сунна абун, яги ал-Имаму Маликил рагӀиялдасанищила кьелеб абун, нилъеца хадуб бицизе бугеб кинав чи вукӀарав ал-Имаму Малик абун. Гъой гӀадан бичӀчӀиги лъайги бугей кӀиялъ гъолъ абураб рагӀи ккола, дуца жиндие Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму кьугейила дуцаха, дуца жиндие кьейила имам Маликил рагӀудасан, гьев цӀикӀкӀун Къуръанги хӀадисги бичӀчӀарав вугила дудасаги дидасаги инамха. Гьеб ккола цӀудураб рагӀи. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъван бугеблъидал: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», нужеца лъалезда цӀехейила, нужеда лъалареб заманаялъ абун. Нилъеда асхӀабзабазул заманаялъ жив-живав хӀукму кьулев вихьуларо. Мадинаялда хасал асхӀабзаби рукӀарало хӀукму кьезе рихьизарурал. Амма нилъер заманаялъин абунани, кинавго муфти лъугьун вуго, хасго интернет баккаралдаса. Гьеб ккола гьаб заманаялъ ругел лъималазулъе, гӀадамазулъе лъугьараб унти балагьалдасан. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьединанго цоги лъазе кколеб жоялдасан ккола. Мазгьабазда нахърилълъиналъулъ ругел цо-цо мекъиял бичӀчӀалаби руго, ай лъавукълъалаби ру, нилъеца жиб баян гьабизе кколеб. ТӀоцебесеб гьеб ккола, цо чиясда ккезе рекъоларо, жив вугеб мазгьабалда киналго рукӀизе кколебин абунха. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъиял мазгьабал ругебгӀан заманаялъ инсанасе ихтияр буго жинца бокьараб мазгьаб тӀаса бищизе, бокьараб мазгьаб, гьел киналго ритӀарало, хасго ункъавго имамасул мазгьаб, цогидал мазгьабал хӀакъикъияллъун жал рукӀарал АвзагӀиясул абун, Савриясул абун, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьел мазгьабал усулал гьечӀолъиялъ жал тӀагӀун рукӀи, тӀагӀи, тӀасайи, амма усулул фикъгьиби лъурал мазгьабал жал нахъе гьел имамзабазул мутагӀилзабаз цӀунараллъунги жал рукӀи. Гьелъ ихтияр буго бокьараб мазгьаб чияс тӀаса бищизе, амма шартӀ гъоб мазгьаб битӀараб ва гъоб мазгьабалъул имамги витӀарав, гӀелму-гӀакълу бугев, жиндие мужтагьидул мутӀлакъ абураб цӀар жив вукӀараб тарихалъул гӀалимзабаз кьурав вукӀи шартӀ буго. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма цо амма буго. Нилъеда лъазе ккола нилъ Кавказалъул агьлу ШафигӀи мазгьабалъул чи рукӀи. ТӀоцебесеб эргаялда гӀемерисел гьаб бакӀалда жанир шафигӀиял ругел заманаялъ чиясе букӀула гьитӀинаб къуялдаса нахъе жив гъоб климаталда гӀарав вукӀиналъ гъо мазгьабалъул бичӀчӀи гьитӀингох. Гьеб жиндие гьитӀинго бичӀчӀи щвараб мазгьабги тун, цогидаб мазгьаб гьабизейин абун чи лъугьи, жив вугеб бакӀалъул гӀадамаз жиб хӀалтӀизабулареб ва жив сабаблъун гьеб бакӀалда фитнаги жинца гьабизе бегьулеб гӀадамазул лъавукълъиялъ, гьев чи хӀакъикъаталда динияб бичӀчӀи бугев чи кколаро. Нижеца гьаниве Египеталдасан дов гӀарабав вачарав заманаялъ, неца дов вачаразда абуна, нуеца гьев нилъ ругьунаб ГӀасимил къирааталда цӀализе тӀамейин, гьес 100 батӀа-батӀаяхъа гъов цӀализе лъугьиндал, лъаларел нилъер гӀадамазда цеве чангияс абизе бугин гъосда алхӀам лъалеб гьечӀоанин абун. Гъос мекъи цӀаланин абун, хӀакъикъаталда гъодин ккезе ккана, нилъ рукӀине ккола, нилъ ругьунаб жуялда тӀад нилъ улевлъун. Гьединанго нилъее бичӀчӀи бугеб жо нилъеца хӀалтӀизабулелъун. ГӀавамазда цебе 100 батӀа-батӀияхъа цӀали гьеб гӀакълуги кколаро, щайин абунани, тӀухьдузда хъвалеб букӀиналъ хӀадисаздаги: «كلموا الناس بقدر عقولهم», нуж гӀадамазда кӀалъайила гьезул гӀакълу халабун, гьезул бичӀчӀи халабун. Велдаги долдаги абула сияса абун, бичӀчӀи абун, жив вугеб бакӀалда чиясда хӀалтӀизе лъай. Амма доб хӀалтӀизе лъай букӀуларо гӀужбуги рияги бугеб бакӀалда. Досиеги къварагӀанани жиндирго талант бихьизабизе, 100 батӀа-батӀияхъа макъна гьаркьал гьарун, къираатал гьарун, цинги досда аскӀор ругезеги къварагӀанани: «Вот видишь, какой он одарённый, талантливый», – абун, гьеб мехалъ гъодинал жалазда нахъ чиясул бетӀер гӀунтӀуларо, бичӀчӀулев гури? БетӀер гӀунтӀуларо. Гьеб лъазе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цо мазгьабалда тӀад чӀей шартӀ гьечӀо. Гьелъ нилъеда бихьула хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи, жинца ХӀашияту Ибну ГӀабидин абун машгьураб хӀашия хъварав, гьев Ибну ГӀабидин жив вукӀарав тӀоцебе ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи, хадувехун жив арав вуго хӀанафи мазгьабалде ва жинца хъварабги ккола 10 томалъул тӀехь, гьеб мазгьабалъул шариял ахӀкамал баян гьарун, жиб гӀадинасеб цоги гьединаб тӀехь цӀакъ къанагӀат гурони гьечӀин абизе бегьулеб. Гьеб буго. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола цоги. Кинавниги чиясе ижтигьад гьабизе нух гьечӀеблъиги, кинавниги чияс Къуръанги хӀадисги жиб гьечӀеблъи гӀалахъ, букьа-букьарас гӀака-хӀама, чу, цӀе, дегӀен гъулеб. Къуръан-хӀадис букӀи агьлуялъе тезе кколеб жух. Аллагьас Къуръаналъеги агьлу бижуму, хӀадисалъеги агьлу бижуму, тафсиразе агьлу бижараб киниги, хӀадис гӀелмуялъе агьлу бижараб киниги, фикъгьиялъе агьлу бижараб киниги. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис гӀадада гьечӀо, нужеца жиндасан аят бугониги щвезабе: «رب مبلغ أوعى من السامع». Чанги гъов жиндихъе Къуръан-хӀадис щвезабулесдасаги гъов жиндихъе щвезабурав, гьанже ШафигӀи вусе гурищха? Гъов цӀикӀкӀун вукӀизе бегьулила, гъов Къуръанги хӀадисги передавать, жинца гъов бицулесдасаги инамух. Велъ нилъеда лъазе ккола, ижтигьад гьеб масъала букӀи хӀакъикъаталда захӀматаб масъала. Гьелъ имамзабаз абураб рагӀи, цинги: «إذا صح الحديث فهو مذهبي», хӀадис сахӀихӀияб бугунани, гьеб жиндир мазгьаб бугин абураб, цо-цояс 90-й годах жиб бачулеб букӀараб кьучӀаб хӀадис бугила, гьев ШафигӀиясулги Нававиясулги рагӀи щиб бачизе кколеб абун. Жагьилзабазда кколан гъоб битӀарабин абун, амма гӀелмуялъул агьлуялда лъалан гъолдаса ахӀмакъаб жо щибго гьечӀеблъи. РагӀи загьир битӀараб, амма чиясул бичӀчӀи мекъияб, бичӀчӀи мекъияб. Кин бичӀчӀи мекъияб буг? ХӀадис жиб букӀизе бей сахӀихӀияб, амма гӀаммаб хасаб абун жиндил тайпаби ругеб. СахӀихӀ жиб букӀизе бегьи сахӀихӀияб хӀадисха, амма насих-мансух жиндилъ бугебха. ЦохӀо хӀадис сахӀихӀияб букӀараб гӀоларелъидал срок араб бугищ гьечӀищ халабизе ккелари? Кколелъидал, щулев чи тукаде, вай, цо пуланаб товар босулев гьабха лъикӀаб бугеб. Гъолъул срок ун бугищ гьечӀищги балайзе ккеларищха? Кколелъидал, гъол жалазда гьоркьоб батӀалъиги гьабги добги чиясда гьабизе лъаларо, гьелъие гӀемер къварагӀулел шурутӀалги арканалги руго. Гьелъ ункъавго имамги ккун чӀана гӀалимзаби, ункъавго имамги ккун жив-жив ижтигьадалде, мутӀлакъаб ижтигьадалде дагӀба базе лъугьинчӀо, жал бергьарал гӀалимзаби ругониги. Гьес Субкияс ТӀабакъату ШафигӀиялда 1000-алда хадув мухӀаддис рехсулев вуго, хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи Ибну Салахь, Навави, гьеце цогидал русе, жал мазгьабги ккун чӀарал, гъозда нилъедагӀан лъаларуго букӀунищ гъов Къуръанги хӀадисги. Гьединанго имам АхӀмадил мазгьабалъул гӀалимзабазги рехсулев вуго, жодор тӀабакъатазда 900-ялда хадур мухӀаддисал, жал чӀарал имам АхӀмадил мазгьабги ккун жодоца Къуръан хӀадисин абун дагӀба бачӀого. Гьелъ мужтагьидул мутӀлакъ абун чи вукӀула, бищун кӀудияб даража. Гьединанго мужтагьидул мазгьаб абун вукӀула, мазгьабалда жанив дов ижтигьадалъул имамасул мазгьабалда жанивги вугев цоги мужтагьид, ал-Имаму Гъазали гӀадинасев. Ал-Имаму Гъазалиясе мужтагьидул мазгьаб абулеб цӀар щвана, Ибну Таймиятие щвечӀо Шейхул Ислам абун гуруго. Ал-Имаму Гъазалияс ал-Имам абулеб цӀар щвана, гьел цӀарал цогидаздаса кӀудияб жиб букӀигун цадахъ. Гьединанго мужтагьидул фатва вукӀула, фатваялъул, ижтигьадалъул имамзаби, нилъер мазгьабалъул ал-Имаму Нававиги РафигӀиги вугев киниги, гьединанго агьлу таржихӀ букӀула, гъозда гьоркьобгицин гъоз кьурал фатвабазда гьоркьоб гьаб къуватаб буго, гьаб къуватаб гьечӀо абун хал гьабулеб. Нилъеца цебе бицухъе Абу ХӀанифа имамасул. Цинги мутагӀалимас Зафарица кин ритӀизарулел рукӀарал хӀадисал, гьаб гӀамал гьабизе бегьула, гьаб бегьулареб буго абун, Фадл ибн Дукайн абулев мухӀаддисасул, ал-Имамул Бухариясул учителасул, мугӀалимасул. ХӀакъикъаталда гьеб структура, гьеб низам щибго гьелъул бичӀчӀиги гьечӀого, къвалакь ккун цун периодги гаргадулев чи вачун жанив тӀамизе ккола шаргӀияб хӀукумат букӀараб анани. Гьев ккола фитначи. Жакъа шаргӀияб хӀукумат гьечӀеблъидал гьаб заман буго бокьарас бокьа-бокьараб гьабулеб заман. Бокьарас муфтилъи гьабе, досулги доб ула. Бокьарас устарлъи гьабе, досулги доб ула. Бокьарас мударрислъи гьабе, гъосулги гъоб ула. Бокьарас кечӀго ахӀизе лъаларев чиясул тугу-тугу-тугу-тугулиган кечӀ ахӀи интернеталда жаниб, досулан гӀемерал просмотрал рукӀула, рукӀулиле? РукӀуларо. Гьаб ккола музыкальный школа, лъугӀа гъосул, лъугӀуге гъосул, гьеб къварагӀули жо гуро гьеб бугеб. Гьаб заман буго гӀабдалзабазе их щвараб заман. Бокьарас бокьа-бокьараб гьабулеб заман. Амма шаригӀат хӀукумат букӀарани, дунги цеве-цеве гьавун, чамасдадай лал тӀамиланха, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ нилъеца абулеб жо мухӀкан гьабизе ккола. Кьулеб дарс букӀа, гьабулеб дагӀват букӀа, бокьараб цогидаб букӀа, мухӀканги гьабичӀого, ходалда хадавай куца жо гьаби, гьеб ккола ат-талагӀубу биддин, дин махсараде ккве, нилъеда жиб лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Гьелъ ал-Имаму Нававияс «إذا صح الحديث فهو مذهبي» абулеб рагӀи баян гьабулеб бу ШархӀул Мугьаззабалъул авалалда, цоги-цогидал тӀухьдуздаги букӀинарищ? Гьеб хӀадис сахӀихӀияб бугони, жиндир мазгьаб гьеб бугин абун, гьеб буссун чи чӀезе кканани, гьесие къварагӀулеб кӀиго шартӀ бугила: тӀуцебесеб жив ижтигьадалъул даражаялде щварав чи вукӀизе кколел. Жакъа къуялъ ижтигьадалде щварав чи кив ватулев? Я гӀажамиязул, я гӀарабиязул гьев йохъ. БичӀчӀулев гури? Ватани вачӀа абих. ГьечӀеблъидалха. Цинги гьитӀинаб брошюркацин цӀалун бажаруларев чи, рекӀехъе хӀадис гӀелмуялъул лъазабичӀев чияс, «إذا صح الحديث فهو مذهبي» абун, рагӀиги бусун, хӀадис бусизабун лъугьулеви? Лъугьуларелъидал. Неца нилъер лъималазда Сириялда цӀалулеб мехалъ абулан, Къуръан хӀадисин абура, ле, нужеещинаб жо щибабиз. Нуж рачӀа дие АрбагӀина Нававияталъул киналго санадалги лъазарун. ЦохӀо хӀадисалъул хӀажат тӀубалаго къалъудехун вуссилищ, вуссиларищин бугеб? Чанго нус-нус батӀа-батӀияб цепочка нухал руго гъоб хӀадис бицарал чагӀазул. ХӀакъикъаталда Къуръан хӀадис абулев чиясда киналго гъол нухал лъазе ккола, бичӀчӀулев гури? Жиндир эбелалъул, кӀудиэбелалъул цӀар лъаларев чи ав дуе дунял рагӀалде щвезегӀан бугеб цепочкаби лъазаризе лъугьулеви? Кидавцин лъугьуларо. Бищун кӀудияб гӀакълу буго чиясда жинда лъалебги лъаларебги батӀа бахъизе. КӀиабилеб гьеб ккола, цинги игӀтикъад букӀи чиясул, кинавниги чияс ижтигьад гьабизе кколинан, кинавниги чияс ижтигьад гьабизе кколаро агьлуялъ гурунани. Агьлу ватанани, агьлан ва сагьлан гӀарабаз абухъе, агьлу гьечӀунани бецав чи вукӀине ккола канасул чухъаги ккун жив улевлъ. Гьединанго цоги мекъияб бичӀчӀиялдасан ккола чиясдеке, жиндаккеха, мазгьаб ккурав чиясда, цогидал мазгьабал батӀулал ругилин, живги мазгьаб битӀараб бугебин абу. Гьедин ккезе бегьуларо, долги мазгьабал имамзабаз жал лъурал хӀакъикъиял сикъат бугел имамзаби, цеве ккара-ккарав гуругех, цеве ккара-ккарав гуруг. Цинги хӀакъикъиял имамзаби, ал-Имаму АхӀмад, ал-Имаму Абу ХӀанифа, Малик гӀадинасел гьез лъурал мазгьабалги хӀакъикъиял ккола гьел, чиясул игӀтикъад букӀине бегьуларо гъол батӀулал ругелин абун. Гъол батӀулал ругелин абун. Гьединанго жив вукӀине бегьуларо жинца гъол мазгьабазул иш гӀудубигӀан гьабулевлъун. Цинги цуяс нижедаго абухъе, Сириялда ниж цӀалулел ругел заманиялъ гьаб ункъабго мазгьаб бугила рикьи гьабулеб жуйинан. Гьеб ккола гъов чиясул жиндирго бичӀчӀи гьечӀулъ. Ункъабго мазгьабалъ рикьи гьабуларо. Рикьи гьабулеб букӀарани, ал-Имаму ШафигӀиясухъ цӀалилароан ал-Имаму АхӀмад, ал-Имаму ШафигӀи жив цӀалилароан ал-Имаму Маликихъ, Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим МухӀаммад ибн ХӀасан Шибаниясухъ. Гьеб букӀана цо усра, цо хъизан. Мазгьабаз рикьи гьабуларо, унти дозулъ гьечӀо, дозулъ унти букӀарани, дол рикьилан, дол къацандилан, дол цуяв-цуяв куфру-нифакъалде гӀунтӀизавилан, нилъеда доз дов гьабулеб бихьули? Бихьуларо, гӀаксалда дозулъ цоцалъ рукьи батула, цинги тӀукӀалъ нахъе гьечӀебгӀан цӀакъ цоцадехун бугеб Аллагьасул диналъулъ бугеб рукь. Гьелъ нижее усулалъул дарс цӀалулаго МухӀаммад ЗухӀайлица абурагӀи нижеда рекӀедаса уларо, жинда кколила Имраул Къайсидаги Лайладаги гьоркьоб букӀараб рукьиялдаса цӀикӀкӀараб илагьияб динияб рукьи букӀанин ал-Имаму АхӀмадидаги ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀиясдаги гьоркьоб, кӀиясдаго гьоркьоб. Гьелъ унти нилъелъ буго, нилъеца нилъго сагъаризе ккола. Амма нилъее нилъ сагъаризе бокьун гьечӀо, нилъее цӀар къварагӀун бугелъидал, Къуръанин абун, хӀадисин абун, гьеце цогидал батӀа-батӀияхъа гьелъ нилъеда лъази ккола унти нилъелъ букӀи, нилъ кколел хӀисаб гьаризе дол кколарел, дол кколарел. Гьелъ абула: «Ихтилафул аимма рахӀма», имамзаби хилиплъи рахӀмат бугин абун, гьеб ккола Аллагьас жодое кьурал нухал гьез хӀалтӀизари, умматалъе рахӀматлъун Аллагьас жал гьариги, гьеб кӀучезе рекъолар. Имам Маликил гӀалимзабасан гӀалимчиясда цевеги вачӀун цуяв лъугьула мазгьабаздасан тӀасан гаргайз. Дос гъосда абураб цӀакъа рагӀи бу, дур мисал бугила гӀурул кӀиго рикьи бугебха, рикьи бугеб, чӀинкӀиллъи абула нижеца магӀаруласха, гьанже современный магӀарулазда гъов лъаларо, гъоцинги мама, папа абун гӀарал чи ругелъа, яслиялдасанго Сникерс, Марс абун, Марсалдаги Сникерсалдаги лъалей жо гуро бугеб, рикьиялда бакьулъ тӀарадаги чӀун кӀвашулев чиясул мисал бугила дуда дур гъоб кӀваш лъабабилебиланги кколев бугеб. Гурищха? Гьединал гӀадамал гӀемералу имамзабазда гьоркьореги рилълъун гаргадилел, амма жодор щибго къиматги къадруги гьечӀел, унтарал чи ругелха. Психический больницаялда кӀиго чи дагӀбадулев ватун вуго. Гьав цуяв жив авараг вугин абун. Цинги гьав цуяв гьечӀин абун, тӀаде вачӀарав тухтерас абула: «Я вац, те гьев авараг вугин», – абун. Гъос щибил абулев? Гъос абула: «Кинила телев жинца гьав авараглъун витӀун гьечӀема, гьав Аллагьин дагӀба балев». Гьеб бу жакъа халкъалде ккараб унтих. Халкъалде ккараб унти Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, битӀун бичӀчӀизе. Гьединанго нилъеда лъази ккола мазгьаб кколевинги абун, цо гӀаммаб халкъалъе захӀмалъи бугеб масъалаялъулъ, цинги чи къан ккун дун мазгьаб кколев вугин абун, захӀмалъиги абун чӀезеги бегьуларо. БичӀчӀулев гури? КӀиго мисал бачила нижеца нужее. Цо мисал, ШафигӀи мазгьабалда тӀаваф гьабулаго чӀужугӀадамалда квер хъванани, чӀужугӀадамалда квер хъванани, каки чури бихху, каки чури бихху. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда, цогидал мазгьабаз шагьваталъул нухалда хъвани гурунани биххуларин абула. Гъозулги хӀужжа бу, гьазулги хӀужжа буго. Гьанже цинги цо кӀиго Шамалъул гӀалимчих, нижее дарс кьулаго учительзабаз бицараб ккола гьеб, жал лъугьула жодоца гӀицӀго ШафигӀи мазгьабалда гьабизе бугин тӀавафин абун тӀаваф гьариз, тӀаваф гьабизе. Анкьабилеб кругалда, ахирисеб кругалда ругеб мехалъ цо Египеталъул гӀадамал чӀахӀиял рукӀула, цо гӀадамалъ тӀаде руссун гӀодорлъун вугъулха. ХӀанкъариялде ккарама биххун буго каки чури, ине ккун вуго щиб абизе? Гъобги тун, какиги чурун рачӀизе. Гьелъ нилъ шафигӀиял тӀаваф гьабулеб мехалъ хӀанафи мазгьабалде лъугьула гьеб масъалаялъулъ, захӀмалъи къварилъиялда аскӀоб бегьунгутӀи гьечӀо. Амма захӀмалъиги къварилъиги гьечӀунани, гьаниса дове кӀанцӀун, доваса гъове кӀанцӀун гьеб жо шаргӀалъ биччазеги биччаларо гьеб цох. Цоги масъала бу, хъвартихьуни цӀалулеб мехалъ, нижеца гӀемер бицарабги буго, хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас бицулан, имам Шамилил муфти вукӀанила ШугӀайб абухъ. Имамасда рагӀун бу дос байгӀул мугӀатӀат бейзабун, байгӀул мугӀатӀат ккола шафигӀияз бейзабулареб, хӀанафияз бейзабулеб, цогидал мазгьабаз чияс бусулеб, бичулеб жо бичана, бусана абичӀого гӀарац кьун бусун гъодинан гьабихъ. Жакъа нилъеца тукабахъ жо бусулеб киниг. Имамас гъосухъе кагъат хъванила, тӀукӀалъ мун гьеб бегьиялдалъун тӀад кӀалъани, бегьулин абун кӀалъанихъ, жинца дур кӀутӀби рукъизе ругин абун. Дов хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абулан, гьанже вуго гьанищила дов имам Шамил тукабахъе витӀизе, щибиланде дос абилан, гурищха? Щибилан абилаха. Гьелъ гьанже чи зангевергун чӀулу, нилъер мазгьабалда бегьуларо, жиб-жиб касалда цеве чӀулу, киназдаго, кӀудудаги, киназдаго, киназдаго гъов тӀукӀизабизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо жо захӀмалъидал халкъалъе цогидаб мазгьабалда гъов жоялъулъ нухги бугунани, нилъеца гӀадамазе къварилъи къай гьабунгутӀи щейин абунани, гъолги гъоб нухалде арал рукӀин нилъер имамзабаз бусараб киниги, Къуръанги бусун, хӀадисги бусун, гъозулги хӀужжаби рукӀин. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколелдасан. Гьединанго цо мазгьабалдаса цо мазгьабалде кӀанцӀун нухал ратун, гьаб гьабун, доб гьабун, гъоб гьабун, гьанже гъоб лахӀма гьарила, балъго магьарила, валечӀе магьарила гьанцо гӀемер руго анализал гьарулех. Неца кидаго ле имамзабилав неца гъоздахъ. Нуца нужерго магьариялъ гӀемерал нухал ралагьулин. ГӀемерал нухалха, гъуркьан тӀасан, хьулбудасан, гурищха, сверун, тирун, гьагъан нужего чӀужу ячизе багьалагьулеб киниги нух, хӀурматиял. Ал-Имаму ШафигӀи араб цо мазгьаб бугин, дуниялалъул рукъуб жиб-жиб бакӀалда муцӀ бихьизе кколин абураб, лъабавго имам араб кколин цо бакӀалда бихьан гӀолин абулеб. Авансе балъго магьариялда гьоркьобе гьебги къазе бегьуларищинав бичӀчӀулев гури? Я. Цо уммат цолъиялъул нухалаха гьедагӀан хӀамирачӀ гӀадин къан ккун цо жоги чӀайилан хъвараб бакӀ бугеби? ГьечӀеблъидалха рагъилел, къацандилел. ХӀакъикъаталда ихтилафул аимма рахӀматинги абун буго, амма гъо муцӀалдаса рухъ гьабулебщинаб гъибатги, бутанги, дагӀба-рагӀиги, цоцаца чӀвайги, цоял-цоял какиги, гьелдаса лъикӀ гьечӀи лъабго имамасги абулев плюсха, цохӀо ШафигӀи гурун гьеб абулев чиги гьечӀо, гьедагӀан цо къвакӀ-къвакӀун гьебха, цо бакъвараб чед гӀадин ккуин абураб бакӀ бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гъоги цинги гӀакъидаялъул масъала гурелъидал бугел фикъгьиял ишазулъ цо дагьаб бигьалъи букӀула, хасго имамзаби жиндилъ цинги ихтилаф хиси бугел жалазулъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго мукъаллидасда ккезеги бегьуларо мазгьаб ккурав чиясда цогидаб мазгьабалде хӀарамаб бугебин абун. Цогидаб мазгьабалде хӀарамаб бугеб гъоб гьечӀо. Бегьула, амма гъов чи ине лъан ине кколах. Ине лъан ине ккола. Щибго лъаларев чи жакъа шафигӀияв, къадейила хӀанафияв, къаседале цинги гъов ватулев, щив чи гъов ватулевги гъоха. ХӀамбалияв ватулевго гъов, радал маликияв ватулев тӀасияб къуялъ, цинги хаварижияв ватулев, эла хадусеб къуялъ зиндикъиявги ватулевго. Гьеб жо данде кколаро. Ине лъан ине ккола, лъазе ккола, мун гъоб мазгьабалда ине ккани, гъоб мазгьабалъул тӀухьдул цӀализе ккеларищ? Яги Дагъистаналъул агьлу гӀадинан шафигӀиял рукӀун, гъодинан лъалебги гьечӀо дуда гъоб, я гъозул тӀехьги цӀалулеб гьечӀо, цинги дун хӀанафияв вугин абун цо масъалаги лъазе бун кӀанцӀун гъувейин абун хӀанафияв лъугьулев гъосул? Лъугьуларелъидал. Гьеб жоялъе гӀелму къварагӀулар, гьеб жоялъе дамакъал мазгаби хӀалтӀизе ккола, мазгабих. Гьединанго цоги бугеб балагьалдасан ккола жакъасеб къуялъ, жакъасеб къуялъ ругел фукъагьааз, гӀалимзабаз, цересел гӀалимзабазул басриял старинный тӀухьдуздасан пайда бусунгутӀи. Кинабниги жакъани современный тӀухьдузда къукълъун чӀараб заманаялъ, современный жуги старинный жуги данде бачӀуларо. Щайин абунани, старинный жу буго сикъат, бужилъи бугеб махъ хъвараб жо. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб литература буго, цӀар къварагӀиялъги, гӀарац къварагӀиялъги, бизнесалъеги хъвалеб жо. Домахалъ Аллагьасе гӀоло хъварабги жакъа бизнесалъе хъварабги цо букӀули? БукӀуларелъидалха. Домахалъ цензура букӀана, исламалъул хӀукумат букӀана, цо мекъи бугеб жо бугунани, доб жо баян гьабулан, киса-кибего гӀадамазе бичӀчӀи кьулан, жакъа гьечӀеблъидал, жакъа гьечӀо, жакъа бугеб жо гӀарац букӀиялда бара. ГӀарац бугунани букьараб типография кьабула гъосул гъоб, бачӀула бичизе, цинги гьаниса гӀебедеги. Гьелъ нилъ рукӀине ккола старинный тӀухьдул нилъеца цӀалулеллъун. Старинный тӀехь щиб жо? Старинный тӀехь буго мух, мух. БичӀчӀулеб гури. Мухь-мухидаги соскадаги гьоркьоб батӀалъи бугеби? Мох-мох, цӀакъаб жо букӀула мох-мох. Гьелъ умумузул тӀухьдул руго мох-мох. Гьаб цуяб буго тукадул сметана гӀадинасеб жуха. 1 процентила, 2 процентила абула сундул гьабурабиле лъалареб. Гьелъ бужилъиги букӀуларо. Жакъа ругел тӀухьдузул дуца накълу пуланаб тӀехьин абурама, сикъат бужилъи гьелдалъун чӀезеги чӀуларо. ЧӀезеги чӀуларо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. ШаригӀаб хӀукму буго мухӀкан гьабизе кколеб жо. МухӀкан гьабизе кколеб жо. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ современный тӀухьдул цӀалула учебный заведениябахъ, Египеталда батӀалъи гьечӀо, Сириялда батӀалъи гьечӀо, Иорданиялда батӀалъи гьечӀо, цо хасавун мун арамахалъни хутӀун старинный гӀалимзабазухъе рукъуве инигун гъозухъа дарсал русарамахалъни хутӀун. Гьел чи вукӀине ккола кӀванагӀан жинца старинный тӀухьдул цӀалулелъун, современный бевла, старинный бичӀчӀулареб жоялде нух бачиялъул мурадалаха. Амма хӀакъикъаталда основалъун современный тӀухьдул кколаро, старинный тӀухьдул гуруго. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.